Saya kagak dapet duit, Bang. Saya lagi banget butuh duit ini. Bagaimana caranya? Hah? Aduh, kalau kata gue ngomong lu pengen kaya. Nah, iya. Pengen kaya mah gampang caranya. Lah bagaimana? Cuman modal 15.000. 15.000 diapain? 15.000 ini naik bus aja. Yang harga 15.000 lu turun di Ragunan. Oh, terus sampai Ragunan bagaimana? Masuk lagi tuh ke dalam ya sekitar 15.000, 30.000 dah. 15.000 masuk lagi ke ini Ragunan. Tuh, Hansip tuh kurang ajar kan? Lagi Hansip begitu dipelihara. Lu ngerti dong Ji sedikit ya, elah. Masih segini. Buat makan kurang. Lah itu kan cukup lebih. Lah itu baru satu kali kalau makannya pakai rendang. Milih amat makan Jis. Lah iya, macam makan pakai tempe. Lah ini baru nambahnya. Belum buat bungkus. Nih makan semua, biar gue miskin kalian dah. Sabar jadi orang. Neng, abang mau beli makanan dulu. Neng di sini aja ya, sama Pak RT. Abang kemana? Jangan lama-lama, Bang. Enggak. Tenang aja sayangku, sini. Cepetan lo. Iya, ya. Kadal hijau udah jalan, ngapain lagi sih lu? Iya. Neng, hati-hati ya. Iya, Babang. Duduk. Bini saya udah ceraiin barusan. Bini apa nggak ada rezekinya? Hah? Bini merarat, padahal orang susah itu. Jadi abang serius? Beuh. Saya coba kan. Hajar. Mami balik lagi sih, Mama. Udah ya, kita pulang ya. Mau makan durian nggak? Temen lo, cepat. Bang, lihat Bang Ajis nggak? Neng, tidak. Aduh, duduk. Duduk, ya. Makan pencarian lo, makan pencarian lo. Jis, lu paling-paling, lu kira gue nyamuk kebun? Enak aja. Punya orang main nggak gebet-gebet aja. Hei. Duluan ya, Bang Abang. Yuk. Dah, apa ini? Mengapa? Tahaknya kagak enak. Emang kenapa? Bau kabel kebakar. Gue tadi tahak kawin. Komandan, lagi angin masuk. Tolong dipijat. Masuk angin. Maksudnya begitu. Baik-baik, Komandan. Yang namanya angin tuh bahaya. Kenapa bisa bahaya? Lah angin duduk aja ada yang bisa sampai meninggal dunia. Kok angin bisa duduk ya? Lah iya. Lah itu bisa sampai meninggal orang duduknya di tengah jalan. Itu mah di lidas mobil lah. Sembarangan aja. Udah nih, pijitin gue lagi agak enak badan. Biasa kalau itu pijit bagian muka tuh enak. Ini biasanya mata komandan capek, lelah. Iya. Jadi perlu. Apa-apa lah. Pit. Woi. Sembarangan aja muka gue dikobokin. Biar ini fresh. Bukan biar fresh. Lu tadi habis di toilet ya? Iya. Pas banget tuh. Oh, dodin lu. Bang, lagian kalau mijit abang saya kagak dapet duit, Bang. Saya lagi banget butuh duit ini. Bagaimana caranya? Hah? Aduh, kalau kata gue ngomong lu pengen kaya. Nah, iya. Pengen kaya mah gampang caranya. Lah bagaimana? Cuman modal 15.000. 15.000 diapain? 15.000 ini naik bus aja. Yang harga 15.000 lu turun di Ragunan. Oh, terus sampai Ragunan bagaimana? Masuk lagi tuh ke dalam ya sekitar 15.000, 30.000 dah. 15.000 masuk lagi ke ini Ragunan. Nah, di situ lu pilih kayak apa? Itu namanya kebun binatang. Bang, numpang tanya dong, Bang. Kalau rumahnya Pak RT di mana ya? Ah, rumah Pak RT? Iya. Ya. Aduh. Iya. Ini ngomong-ngomong mau ngapain ke rumah Pak RT, Neng? Bikin KTP nih, Bang. Bikin KTP? Iya. Lah, bikin KTP. Lah ini. Ini bicara proyek, ya. Kalau bisa nih yang begini nih, bisnisin biar dapet duit, lumayan. Dia kemana kita nyari duit? Ah, iya. Coba komandan. Iya, sini. Ini baru apa ngomong-ngomong, Neng? Mau bikin KTP. Nama siapa namanya? Oh, nama aku Jenap. Siapa? Jenap. Siapa? Jenap. Jena! Iya! Maksud gue mau nanya sama dia, nggak apa-apa lo. Aku aja denger yang di mari. Jena. Jena mau bikin KTP. Om, kalau sama orang keren, wah itu mah bisa mahal dah. Tapi kalau sama kita berdua mah paling cuma gope. 500. Mahal amat sih bang. Ah, enggak kok, Mam. Maaf ya, Neng, Neng. Apa, Neng? Paling-paling ya, gimana, Neng? Kurang bang. Nggak apa-apa, segitu udah paling murah, Neng. Ya, dikurangin. Iya. Bisa lah. Enggak, kalau mau perempuan kurangin bisa lah. 499.000. Iya, tolong deh. Ampun. Ayo. 500 udah. Ya. 500 itu KTP-nya, ongkos jalannya murah sih, Neng. Ya ampun bang, ih. Nggak apa-apa. Pakai ongkos segini segala. Nggak usah ya, udah 500 aja. Ya udah nggak apa-apa. Lumayan lah. Yang penting kuda lari gampang dikejar. Nasib orang. Iya. Urusan administrasi, urusan saya. 100, 200, 300, 400, 500. Ya, pokoknya beres lah. Tinggal tunggu aja, ntar kita yang urus semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng, lu ngapain di sini? Pok, ini nyari rumah Encang. Emang lu keder apa? Iya, keder. Udah lama sih, Pok. Lah itu apaan? Nah, ini tadi dia mau bikin KTP dimintain duit. Apaan? Waduh. Suaranya udah kayak power meleduk. Sini. Apa sih, Pok? Lu apa-apaan ini? Jadi hansip kerja yang bener. Nyari duit juga lebahnya ada. Udah ngerti kan dibilangin gua lo? Udah ngerti bilangin Ya, sih, elah. ngerti dibilangin sih. Jadi orang. Ah! Lu main dorong aja tadi. Giran lu tadi enak, giran gue begini modelnya. Model apa gua? Model apa gua coba? Kagak, Po. Ini Apa-apaan lu? tadi nih, lu jelasin dah. Ah. Jelasin ke gua duit apaan itu? Jadi begini, si Ade Jenap katanya mau bikin KTP. Saya minta 500, saya nggak mau. Dipaksa juga ya saya ambil. Iya, Abang kok bohong sih? Lu nggak tahu kok ini siapa? Hah? Lah kagak. Tahu? Kalau lu tahu pasti lu pada kaget. Ini keponakannya Pak RT. Waduh. Hah? Masya Allah, Ocit, mulut lu bau banget kayak racun. Ponakan Pak RT? Iya, Bang. Pokoknya kelakuan lu gua akan aduin ke Pak RT. Ayo, Jangan, ini. Udah, Balikin, Bang. Jangan. Balik. Semua kelakuan gua aduin ke RT. Jangan. Lah ngapa dibungkus begitu? Waduh. Lah kan gua belain ponakan gua ponakan RT. Lah balikin sana. Balikin ke sono dong. Lah, emang ini siapa? Lah Oh, si dia. Jenap. Ini dia, si Jenap. Udah orang cepet sama gua. Ya. Bang sih. Udah enak. Lagian lu mau aja ketemu orang jelek begini. Apa? Oh, gua aduin ya. Jangan. Berani. Iya. Hidup lu ada tangan gua sekarang. Waduh. Berani sama gua? Kagak. Apaan sih? Ayo, Nap. Udah. Iya. Awas lu. Iya. Oh iya, Pak. Iya. Ah, nasib gagal lagi dapat proyek. Lu semua tuh. Lo, apek gua gara-gara lu, tau kagak? Ya ada juga gara-gara abang. Lagian yang tahu dan ponakan Pak RT masih diobjekin. Lu juga, gua kata juga apa? Jangan diterima, terima juga. Kalau nggak dapat, Sedih bila aku. Bang Ajes. Lu tawa lagi lu. Gua sekarang benci sama orang kaum lelaki, pendusta. Emang iya sih, cuman Ajis doang yang pendusta. Semua udah Linda kasih. Masa bang, dia minjem duit tapi berapa gepok. Alasannya siap hari, siap minggu saudaranya meninggal. Siap hari saudara meninggal tapi duit tetap Linda kasih. Karena apa? Karena cinta. Bener apa bang? Oh jadi penyanyi? Dagang somai. Tapi yang gue heran, Apa? biar gue sakit banget sama dia tapi gue tetep lulu hati gue. Wah, empok dipelet kali tuh. Nah, aja bisa tuh. Dipelet? Iya. Wah bener juga kali ya. Wah sekarang gua harus punya treatment sendiri. Pokoknya mulai saat ini gua nggak bakal maafin tuh si Ajis. Ah, lendot aja. Enak aja.